Makkeda ga mawe dicicil ladde yasengnge amatengeng. Nah, iyatu amatengengnge, Pak, de nawedding yakkuragangeng. Bahkan kematian ini adalah nikmat bagi orang yang beriman, Bapak Ibu hadirin. Aja tu mitau. Pak, de tu gaga yaseng, Pak, lari dari kematian. Makanya, Pak, masuk lagi kita. Makanya ampe tu makkedaki laoki lokka malayat. Begitu, Bu, di? Bu, laoki lokka malayat, ko engka to mate, Bu, to? Melayat. Tapi banyak orang melayat sebenarnya tidak melayat. Pak, melayat, pakkalamperenna melihat mayat, mega to lokkoi belana to mate, de nengka nita to mate. Betul nggak, Bu? Betul? Betul? Iya. Mengaku. Karena yang pertama, Pak, alasannya makkeda mafella, de ku biasa mafella ilaleng. Yang kedua, mitauka, Pak, ko puraka mita to mate ku katulu-tului. Tapi hanya begitu. Nah, sitongenna itu malayat yang melihat mayat. Kenapa, Pak, kita mau melihat mayat? Nasaba sitongenna itu to mate, Pak, ko pura cemme ko tuo, diakkai di ruang tamu, arega keluarga, lo metto diappitangi. Pak, seandainya mayat tidak mau diperlihatkan, soppui kamarae. Kan makkiro bahasana. Tetapi moi, Pak, diappitangi iya manenna to pole, makkeda tatangngai to matuakku, tatangngai to tuo pura tuo, makko maneng moto ro matu modeleta, namo maga lessitta makkue, matojo makacima pada burai makko maneng ro modeleta. Itu pelajaran. Makanya tu, Pak, tatimpa, makanya tu disampo, supaya iyaro keluarga dekatnya de namaladde tatteri-teri ko niti tappana, makanya disampo. Tetapi pas sampona taccilapi supaya bisa buka tutup. Kan makkiro. Jadi kalau kan itu malayat tabuka lalu namo cinampe. Ya ko wedding ikarawa, Pak, takarawi. Takacima tu, Pak, jukuna lapong to mate, pasti seddingi jukuta. Bahwa bajae sengadi makkotoro modeleta. Itulah. Metto'ni tu di atitta. Ah, mumponi tu pengajaman makkoi. Oh, dasengnge amate ini. Taccilalona. Pole moro denre pasae, laleng ati. Oh, pole moro denre mabbalanca. Rata-rata, Pak, saya dari takziah di kemarin kecelakaan seorang guru. Pole mappagguru sikola, Pak, kecelakaan di jalan. Ada juga kemarin, Pak, keluarga dari Pattiro Mampu dua boccoe meninggal, anak-anak mpuno assilalengenna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika saya mendengarkan Bapak Ibu menjawab salam, maitta ladde'ni ceramai ko 15 menit. Jadi, kulangi paimeng, mamuare barakka'na bali bara selletta sesuai dengan apa yang kita ucapkan, mamuare eloki malai lolongeng asalamakeng nennia barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka taroni ulangi tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, mamuare ilolongeng maneng massanra massama barakka napaturu Puang Allah Ta'ala nasaba engkaki lao maddeppu-deppungeng ri bolana keluargata iye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal awwalin wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal akhirin. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala, alladzi asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu fi kitabil karim wa nahnu ala syakirina minasy syahidin. Yang sama-sama kita hormati, lebih rena neri tandere lebih rena Anre Gurutta, saudara kita, senior saya, guru saya, Al Ustaz Mustamin, S.Pd., M.Pd.I., atas kepercayaan beliau sehingga nato pada engkaka yolo hidup dirta maneng, mamuare Dalam waktu yang singkat ini, insya Allah, mamuare engkaka cedde rampe-rampengekki ri tujunna pangaja, ri tujunna amatengnge. Maka ufasekki Bapak Ibu hadirin, insya Allah, de to tu naminta wala wettutta. Karena ufaham makkeda yang hadir di sini, Pak, rata-rata punnai jama-jamang yang sangat sibuk. Rata-rata engka jama-jamang. Makanya ampai tomatoa malebbita nakirampe matu mungkin satu, dua, tiga poin mamuare wedding ifabarakka dalam kehidupan kita di dunia, na engkai matti insya Allah nawale Puang Allah Ta'ala mancaji appalang, na wedding ilolongeng toi anyamengnge atau tongeng ri esso munrinna matti insya Allah. Maka kenapa tadi di awal terkait baraselleng kuulangi wekka dua? Nasaba ampe sitongenna tomatoa malebbita, iyatu barasellengnge engka tu tellu rupanna perlu yang harus kita ketahui. Nomoro seddi, engka baraselleng wajib dijawab. Pada itu denre wettukku baraselleng wajib ri sesena idi jawab i marangkalinga. Makana ampe tu Pak ulangi mamuare, engkaki baraselleng nasaba ilupi minase lolonga barakka pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka wajib. Yang kedua, engka to tu baraselleng de nawedding ijawab. Ko tegi tujunna, Pak Ustaz? Ketika yenre massempajang issaki i masiji'e, tidak ada satupun jamaah wettunna makkeda Puang Imang, "Assalamualaikum warahmatullah," lokka kanan, "Assalamualaikum warahmatullah," lokka kiri, degaga seddi pabbarajama makkeda, "Waalaikumsalam, Pak Imang." Kemakir. Artinya apa? Iyaro baraselleng de metto wedding ijawab, barasellenna sempajang. Yang ketiga, engka to tu baraselleng, Pak, de tau mangkalinga jawabanna. Ko tegi tujunna? Iyako labeki seddi akkuburukeng tempat pemakaman umum, iyako makkedaki, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," de tu telo ba nangkalinga pebalinna, Pak. Kapang baraselleki kuburuna yangkalinga, baliki di laleng kuburu nontu di palalilasi ratu motoro. Nah, makin artinya ketiga ini perlu itu madingi nenna ibahas sibawa madeceng. Nah, makanya ampe itu Pak upakkulingi denre. Nah, maka kesyukuran yang sangat luar biasa. Nasaba engkaki makkitudang-tudangeng ri onrong iyewe, mamuare mancaji saba nasabari, nafaturu barakkana pamasena Puang Allah Ta'ala sebagai appalang pattaziah. Pabbenengengi tu dite appalanna tu loi tau mattaziah, Pak, de tu gaga tau, Pak, de gaga lo monro i bolana untuk hadir menghadiri yang namanya acara takziah. De nami tu nafitangi Puang Allah Ta'ala. Maka kata Nabi, iya tu tau lo mattaziah, Pak, ibaratnya pahalanya pada loppona Gunung Uhud. Satu qirat artinya diibaratkan Gunung Uhud. Iya loppona Gunung Uhud, Pak, 7 kilo lampena. Idina bayangkan loppona. Makana tu, Pak, alhamdulillah, iya ko nulle pakedoi watakkale, ifarengngi cakkarudue salai anontongengnge untuk dagaragai keluargata yang sedang ditimpa musibah kematian. Nah, makana tu, Pak, laoki mattaziah, amoi dega paccarama ko engkani maddeppungeng, itu termasuk takziah. Makana tu ko lokaki, Pak, engka informasi, kita datang untuk menghibur dan nia engkaki pangili sumange salisurata. Yang kedua, makkotoparo paimeng salawat nennia pappassalama masse nurikkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan senantiasa mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ampe tu ko dirampe asenna Nabitta, accinrolaki nasaba salawat. Ade to tu namarigaga tu malentingi salawai. Aja na tabici nasaba iya salawai kaminang makessing. Bahkan di bulan Sya'ban ini, di mana bulan diturunkannya perintah salawat. Sinarampe makkatobba ilalenna, Pak, masiji e ko Jumai. Ri makkadanna, "Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sitongenna Puang Allah Ta'ala sibawa malaikana massalawa lao ri Nabitta. Sininna to mateppe, assalawaki Nabitta dengan sebaik-baiknya salawat. Makana ko dirampe asenna Nabitta, maka kita engka laloki bergesmas, engka toki maccinrola, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ajana to mappangewang, pake Sayyidina, de napake Sayyidina, ajana to sisala. Persoalan salawat ni baca de, mega tu si mappappangewang. Ya ko de loki pake Sayyidina, de to melo pake, silahkan. Iya. Bahkan kita bersyukur magi, Pak, Bu. Iya tu lalenna sempajangnge engka tu salawat kaminang makessing nasaba salawat sempurna ketika engkaki mattahiyat. Itu salawat sempurna ko. Ko furai puada makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid." Iyanaro salawat kaminang makessing. Itu ampe ko to massempajang, Pak, itu salawat sempurna itu sitongenna. Makanya itu dibaca ero, Pak, aja tu mampu diberi ladde. Makanya itulah yang perlu kita tanamkan dalam kehidupan kita, simata engkaki mappoji-poji Nabitta, dan bahkan iyatu paddoangengnge, Bapak Ibu hadirin, terkadang itu, Pak, lambai ikabulkan seddi farillo doanna atanna Puang Allah Ta'ala, nako de nafammulai nasaba salawat. Makana tu, Pak, engkani tu idi di Kabupaten Bone, ketika engka tu acara hajjatta, de tu sedding namakessing ko de natettongengi salawat. Ibu, Pak, barasanji. Lecce bola barasanji, salamaki bolata barasanjiwi, engka otota barasanjiwi, botting anakta ibarasanjisi. Aga pi, Bu? Makkulawi wijatta barasanji to, isunna i anak ibarasanji to, syukuran P3K, pegawai negeri, polisi, tentara, barasanji to. Magai, mamuare barakkana yaitu barasanji dengan kisah Nabi dan salawatnya, mamuare nafabarakka yaitu jama-jamatta. Tetapi biasa terjadi, siladde ni matu pabbarasanji Fong Imang, Pak Ustad, marukka toi tauwe sisa. Malentingengi sammenna pabbicarai dibanding pabbarasanji. Ini kenapa saya katakan, Pak, ini pengalaman pribadi. De naga mic, itu naga kipas. Alhamdulillah, takut kamu kipas. Sitongenna denre, Pak. Denre musi utangga, tapi dia paham. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya Bapak Ibu hadirin, inilah yang terkadang, Pak, kita de dipedulikan, de dimaknai salawat dengan baik. Siladdeki mabbarasanji, siladde toki marukka. Karena ini salawat, Pak, engka tu salawat ilalenna. Makanya sitongenna bennengnge tu barasanji, Pak, ibettuangi, na dega tu lo maccurita. Makanya tu de tu margai pabbettuangi tu mabbarasanji, namu tappa sipassalemmu. Pammulanna batu, Pak, dibettuangi, pasti kita akan merasakan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapang engka irampe sibawa deceng. أطل اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. Eh, Puang, bau-bau ri lalo yakkuburukeng rampe-rampe malebbina to riamaseta, nasaba bau-bau ammompoe pole ri pammaseta nennia pappassalamata, Puang. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Eh, Puang, salawaki enrengnge pabarakkaki masse ri pangulukeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nasserie pammase nennia salamakeng. Iya ku makkiro, Pak, kira-kira lo mopi marukka, Bu? Dena? Iya, insya Allah dena. Nah, makanya Bapak Ibu hadirin, inilah yang perlu kita tanamkan dalam kehidupan kita, perbanyak bersalawat. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko ele, iya ko subui, ko motoki ko subuh maelo massempajang subuh. Kutanaiki kira-kira aga yatterusi, Bapak Ibu hadirin. Bu, iya ko motoki ko subuh aga natterusi? Ye, lokkaki majjenne atau iye yolo? Iye ga yolo atau lo majjenne? Ah, jujur ki, Pak, wissemmo, loki utanai. Ah, magi datterusi, Pak, nasaba ini sumber informasi, Bapak Ibu hadirin. Iya ko engka to makkoki, Pak, de' apa kita putus komunikasi, putus informasi. Pak, ko manengngi sumber informasi. Setiap hari, Pak, mattama ri HP-ta. Engka tu makkiring, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah saudara kita, sahabat kita. Setiap hari masuk di grup, masuk di WhatsApp, tama di lettingnge, grup lettingnge, grup sahabat, grup arisan, majelis taklim, Pak. Setiap waktu, Pak, singkat tama grup, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya, ko mitaki informasi, Pak, berita duka seperti ini, langsung ya to ke dalam hatitta. Hari ini, ini baca statusna tauwe mate, tapi boleh jadi hari depan, besok baca sangadie, ini tosi diabura status. Tidak menutup kemungkinan. Makanya ya tu ini to tuo, Pak, pasti mati. Jadi ko engka tomi to mate, aja memang tatuo. Karena ya tu to tuo mate. Nasaba ya tommi tu, Pak, tuo na mate. Karena makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ya manenna makkinyawa pasti mate. Jadi ko engka to de nalo mate, aja to manyawa. Nah, makkiro, Pak. Nah, jadi makkiro, Pak, prinsipna, Pak. Makanya ampe itu, Pak, ko engka informasi, makanya kita datang untuk melayat. Sitongenna itu lo melayat, Pak, sitongenna engka mancaji fangaja bagi kita. Pak, engka tu dua fangaja ri lino, engka naseng anre gurutta fangaja mabbicara, engka to tu fangaja mammekko. Iya ko maeloki mita fangaja mabbicara, biasa motu, Pak, mabbicara, Pak, idi indo ambe. Ko difangajari anakta, itu fangaja mabbicara asenna. Nah, atinuluko massikola, attunru-tunruko, engka to mera padang macca dello kuita anakna yanu. Nah, iko mammotoro ko massu pole-pole, aja namu madire, Pak, makkokkoe kecelakaan luar biasa. Amo tu masih masa tassarewa ko nak, yang penting ko de to tu madire, biasa mo tu mawasa de to na maladde. Ini pangaja orang tua kita. Nah, iya ko mette di tomatoena, engka ki mappuang, engka ki mappakalebbi, mappakatabe, nasaba nigi-nigi pakalebbi padanna rupa tau, lisu napakalebbi alena. Ini pangaja mabbicara asenna. Tapi kalau ki mita sitongenna fangaja mammekkoe, datang ke rumah orang mati. Makanya tu fa'loki tu penyelenggaraan jenazah parellu fardu. Tapi fardunya fardu kifayah. Bedanya fardu kifayah dengan fardu ain. Iya ko fardu ain sempajang isata, fardu ain kenne. Jakkammang ampe makkedaki massempajang lakkai, iya dena massempajang indona. Salah itu. Kadena si wakkilegi tau. Ya tosi kalau fardu kifayah, pada loki penyelenggaraan jenazah. Ketika ada satu dua orang sudah mewakilkan kita pekerjaan itu, pasti kita sudah terwakilkan, Bapak Ibu hadirin. Tapi siturunna, sigellorenna engka toki hadir. Makanya itu lo malaya, Pak, pangaja loppo tu. Makanya ketika kita mendengarkan informasi datang, namu cinampe moki. Nappiki tu bunga mita bendera putih tettor riolo bolana lapong to mate. Pasti tu pammetto ri lalenna atitta. Bai dasengngi ajjaleng tassilalona. Boleh jadi hari ini riolo bolana tau dipaccicco bendera putih, tapi tidak menutup kemungkinan baje sengadi lecce riolo bolana. Iya, atitta metto. Jokka siki matu tama mita siki pakkulereng keranda mayat. Aja to mitau ko perlu garu icede ko labaki. Nasaba kendaraan ta maneng moto. Bettuangenna ada, labeki tatangngai, amo mega waramparang ilino, amo mega tu pak waramparang ta ilino, iya maneng matoi pada diola. Betapa banyak kendaraan, Pak. Bahkan terkadang saya sampaikan, mega tu oto mabbarisi yolo bolata, yolona tokota, yolona bolata. Tapi narekko mateki, walaupun pada dasarnya ero otoe wassele resota turu puse'e, tetapi magi ko mateki, dega wijatta keluargata lo lurengaki otota lo kebunne. Pasti mate de, obi ambulans. Pak mega mo. Iya tu kalau pagi oto na malureng to mate, Bu. Jarang wita ko engka, Pak, satu dua ni. Namo lebih 10 oto na, bahkan namo, Pak, perlu oto, Pak, ambulans moto nobi. Nah, kalau dia tu kepikiriki wassele resona lapong to mate, itu oto jolo mabbarisi. Karena ini dunia, Bapak Ibu hadirin. Makanya saya pernah sampaikan kepada setiap tempat di mana saya berada. Makkeda mawi dicicil ladde yasengnge amatengeng. Nah, iya tu amatengengnge, Pak, de nawedding yakkuragangeng. Bahkan kematian ini adalah nikmat bagi orang yang beriman, Bapak Ibu hadirin. Aja tu tahu. Pak, de tu gaga yaseng, Pak, lari dari kematian. Makanya, Pak, masuk lagi kita. Makanya ampe tu makkedaki laoki loka malayat. Begitu, Bu, di? Bu, loki loka malayat, ko engka to mate, Bu, to? Melayat. Tapi banyak orang melayat sebenarnya tidak melayat. Pak, melayat, pakkalamperenna melihat mayat, mega to lokko bolana to mate, de nengka naita to mate. Betul nggak, Bu? Betul. Betul. Iya. Mengaku. Karena yang pertama, Pak, alasannya makkeda mafella, de ku biasa mafella ilaleng. Yang kedua, mitauka, Pak, pura kami to mate ku katulu-tului. Banyak begitu. Nah, sitongenna itu malayat yang melihat mayat. Kenapa, Pak, kita mau melihat mayat? Nasaba sitongenna itu to mate, Pak, ko pura cemme ko tuo, diakkai di ruang tamu, arega keluarga, lo itu dapitan. Pas seandainya mayat tidak mau diperlihatkan, sobbui kamarae. Kan makkiro bahasana. Tetapi moi pappitangi iya manenna to pole, makkeda tatangngai to matoakku, tatangngai to tuoe pura tuo, makko maneng moto ro matu modeleta, namo maga lessita makkoe, matojo makacima pada burae makko maneng ro modeleta. Itu pelajaran. Makanya tu tatimpa, makanya tu disampo, supaya iyaro keluarga dekatnya de namaladde tatteri-teri ko niti tappana, makanya disampo. Tetapi pas sampona taccilapi supaya bisa buka tutup. Kan makkiro. Jadi kalau kan itu malayat tabuka lalu namo cinampe. Ya ko wedding ikarawa, Pak, takarawa. Takacima tu, Pak, jukuna lapong to mate, pasti seddingi jukuta. Bahwa baje sengadi makkutoro modeletta. Itulah. Metto itu di atitta. Mompo itu pengajamang makkoi. Oh, beda sengi amate ini. Taccila lo. Pole moro denre masa, laleng ati. Oh, pole moro denre mabbalanca. Rata-rata masih dari taksi kemarin kecelakaan seorang guru. Pole mappagguru sikola, Pak, kecelakaan di jalan. Ada juga kemarin, Pak, keluarga dari Pattiromampu dua Boccoe meninggal, anak-anak membunuh assilalengenna. Tidak ada yang tahu kematian, Bapak Ibu hadirin. Maka inilah yang menjadi pelajaran bagi kita bahwa pasti menghadapi kematian. Dan yang ketiga, Pak, ko loki di bolana to mate, doakan itu orang mati. Illo doangengngi. Makanya itu, Pak, ada paddoangenna kakangngai. Ya Qur'ani mate, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ko makkunrai, Allahummaghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Ko de' apala tu ya, bacangi Fatihah. Afdal doa Fatihatil Kitab. Ko de' apala Al-Fatihah, Alhamdulillah. Iya mato. Iya, Pak, mega tu biasa kasi tak to mato de' napala Al-Fatihah, ko Alhamdulillah napala mate. Ya, jadi Fatihah dan Alhamdulillah aja tu si salah. Maka makir. Nah, makanya tu tak bacakan kita. Itulah perlu kita doakan. Makanya ya tu natajengnge tu tufatul lauta adalah doa. Makanya tu mappaddeppungeng makkue, Pak, doakan keluarga kita. Maka saya minta kepada ati malebbina, teman-teman malebbina untuk mengikhlaskan suratul Fatihah lao ri ale malebbina almarhumah Ibu Hajjah Tawasa Al Hasiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Makanya ini perlu, Bapak Ibu hadirin. Ko teki makessing ladde millau doang. Amo de lokki kuburue, Pak, ko mabela. Pak, ko lopi lokki kuburue memiliki waktu yang paling lama. Cukup nako puraki massempajang, sisipkan waktu doakan orang tua kita. Doakan orang tua latutta, neneta sampai kapanpun. Pak, iya ko iya, Pak, dibaca, Pak, dipakai itu luar biasa. Makanya itu perlu kita doakan. Pak, iya itu, Pak, lettu. Katona makkeda keluarga, makkeda de' nalettu, makkeda itu to rugi. Sampai tidak sampai de' rugi kita. Lettu i pale iya memang ibu minasa. De' pale nalettu, Pak, de' to rugi, lolongeng iya pala, Pak, mabbaca ki Akorang. Iya tu, Pak, Akorang tenna lagi dibaca iya kalinga misi madeceng. Lolongeng toki marang kalinga. Makanya itu, Pak, doa perlu. Namanya ini mako, Pak, de' na kata kita lo millau doa. Iya, toni kita seri surat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Baik, kena motor baru. Iya, kenapa saya tahu, Pak? Nasaba saya keliling khutbah Jumat. Baik, apalagi di kampung-kampung. Napi kilo millau doang mareni motor ojek seribu masih. Rang, rang, motor ojek AC. Pulang di sana. Tudakki cinampe illau ri Puang Allah Taala. Mappesona buru tu iya tu ata, nako de' nengka illau ri Puanna. Tapi bagaimana cara kita meminta? Isseppi makkeda aga tillau. Kenapa banyak orang sekarang, Pak, keliru? De' nisseng makkeda aga tillau. Saya kasih perumpamaan, ketika engka anak ditiwi lokki bolana lato'na kampung, iya ko eppo mabbicara lato'na terkadang makkere-kere lato'e majjallo eppo. Magi, eppo mamba Indonesia, lato mamba Ogi. Awi naseng anakmu, lo, dia itu mengerti. Kenapa? Orang tua tidak paham bahasa Indonesia, eppo tidak paham bahasa Bugis. Makanya harus connect, Pak. Makanya itu, Pak, doang, dia itu tuh namanya bahasa Arab, pi. Contoh, paddoangeng kedua orang tua, kita diajarkan, Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Eh Puang, addampengengngi sining dosaku, dosana ripajajiakku, eh Puang, poji tomatoakku, Puang, poji pappojinna tomatoakku wettukku beccu, Puang. Iyanatu diamba. Daripada diamba ya arakna dia, dia isengi bantuanna. Iya. Makanya itu, Pak, perlu doa terus konektivitas pada mau itu, Pak, jaringannya. Dia itu ditakkiri WA, Pak, nako de' na magello jaringannya, de' gaga tower, maka hukum itu. Iya. Makanya ini. Makanya saya kasih perumpamaan, Bapak Ibu hadirin. Astagfirullahaladzim, itu, Pak, termasuk memahami apa yang kita minta. Ya, ko de' pa pale nawerekki Puang Allah Taala, berarti itu bukan cocok untuk kita. Pak, Puang Allah Taala naisseng makkada aga akkattana atanna, tapi terkadang kita tidak memahami makkada sebenarnya magello madeceng sesena Puang Allah Taala. Karena doa. Bahkan kita diajarkan doa untuk keluarga saudara kita. Allahummaghfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat. Eh Puang, addampengeng maneng sininna dosa-dosana selleng urane makkutopa selleng makkunrai. Eh Puang, addampengeng to sininna dosa-dosana to mateppe urane to mateppe makkunrai. Makkutopa to tuo nennia wal amwat to mate. Makana ko nabaca pakkutopa iya, Pak, makkedaki tu idi dimunri. Amin. Karena ko iya dibaca, Pak, iya nangida seddoa sipulung. Doa umum. Mappammula neneta silapi lettu sisebbu lapi, kamanni koe. Pakoloki, Pak, dibaki lettu siliweng pula, Pak, dena baki. Kamakiro. Kamega tu makkokko biasa kubura lapor, Pak, tallebbi 40 baki lenna. Malippuno, Pak, ima, Pak, lai-laisa, Pak, baca. Eh? Biasa tu lai-laisa, Pak, baca. Di dalam pella konro, di dalam pella manu popo. Gangkana magaliti. Jadi kutoni kampung, Pak, di pajak ko dia palo, padahal makada kaya baca gitu. Tapi de tu le menre rakyat, de tu loki posi bola. Marippa bateku. Nasaba ko paddoangeng secara umum, kamanani ko ri lalenna. To tuo, to mate, to mateppe, urane, to mateppe makkunrai. Pitu lapi coali diawa diaseng saloe dan soe kamanani ko. Tidak perlu dipabbagi-bagian. Kenapa? Karena magi, Pak, engka tu nasengnge panritata. Halusu mattarima, halusu tona mabberang. Ye ko kassara mattarima, kassara tona mabberang. De tu nasiruntu ko halusu melo tarimai, na kassara massoroga. Kamakkiro. Maka Bapak Ibu ampai itu matu malebbiki, silessureng malebbiki, yang masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini perlu. Pak, biasa tu mabbaca kita lebih 10 bagi tellu itu manre na jene ni ada sebenarnya. Ibu, sesi ada. Ini suruh ki. Hah? Sitongenna itu mappalinna untuk to boleta. Namanya biasa mabbaca, Pak, mabbaca, sipatungka mabbaca, nacala tanganna. Nafanre ro de, de nopi bali bolana. Makkiro. Sitongenna itu paling obbi manengi tau manre maneng. Mega tu millau doangengngi barakka'na wassele'e. Nasaba ko loi manre nabaca, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Eh, Puang, pabbarakkakengngi pappadalle'e, pappedalle'ta, pammudae, mabbarakka iyanre salama, lettu lino, lettu akhir. Kemudian barakka lo tu ya. Makanya itu perlu, Bapak Ibu hadirin. Makanya kenapa dua kali didobel, muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat? Nasaba sellengnge, Pak, belum tentu tu mateppe. Banyak orang Islam tapi tidak semua orang mateppe, Bapak Ibu hadirin. Tetapi ko mateppe sudah beriman, sudah pasti Islam. Makana ampe makkeda anre gurutta, ya ko loko nak mita selleng, noko malleppe Idul Fitri, Idul Adha, mega tu selleng. Pennola pengamardeka makkotopa siliweng. Lettu di aspal selleng mamessa. Magi, pakanu baru, baju baru, songkok baru, oto baru, sandala baru, lo madapi tadi. Makkeda ka magi tosi, Pak, ko loki mita to mateppe. Ko loko nak mita to mateppe, nono massempajang berjamaah subuh di Masjid Nurul Tijarah. Nah, ko to mateppe tu. Pak, iyanangnge kaminang berjamaah subuh, kaminang maressa. To mateppe to, apa tu tonga-tonga na perlu dipakattonga sempajang subuh berjamaah di masjid. Makanya tu beda tu orang Islam dengan orang beriman. Mega selleng, Pak, belum tentu mateppe. Makanya maka dari dulu tak dua minggu orang tu selleng, Pak, sisa. Allah per Idul Fitri, Idul Adha. Makanya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, tadi itu nama lampiran. Iya, itu. Iya. Iya, lo gello napa dia lo. Manre pacar mana mak bicara. Ini dia nanti dia pangkalasa. Kita bikin alasan. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iya tu natajengnge pamappalettu termasuk bacaan Al-Quran kita. Makana tu ampe biasa ko engka silessuretta lele pammasena, terkadang kita mengucapkan makkeda padangngi pangaji, temmari laloi akorang nappa dipattabbawa. Sitongenna makessing, makessing ladde. Tetapi makkeda tu anre gurutta lebbi pi kessinna, Pak, ipatemmaki meni untuk aleta sebelum ki ipamadang. Artinya apa? Simangaji meni. Aduh, Pak, sisala itu, Pak, iya ko idi mabui dibanding iya puraki. Tamakkiro. Sisala itu, Pak, anrena agaga. Namo tu pakkedangi beppai, namo tu massala-sala ko idi mabui malunra ya. Pak, iya tolong ganti ko tadi. Tamakkiro. Sisala itu, Pak, bere, iya ko idi tu memberikan langsung dibandingkan diwakilkan kepada keluarga. Nah, makanya teman-teman lebih itu baca Al-Quran. Makessing mopi pesantren, mopi ki majelis taklim, apalagi di kampung kompleks Tabae, megani makkoke majelis taklim. Dia naga makkoke masjid, kita naga majelis taklim. Tapi paham, Ibu, maka dia tu majelis taklim, aja ko bana marua kalau digoncang arisan. Pak mega makkoke majelis taklim, ya bani goncang arisan na fanno masjid. Tetapi ko engka to mate, engka pengajian di galoloka. Makanya itu juga tujuannya majelis taklim. Makanya perlu dilatih Bapak Ibu hadirin termasuk penyelenggaraan jenazah. Mengaji. Tetapi makessing tu mau bikin pengaji, lebih pi kessinna ko to marialena almarhum mengaji. Iya. Anak, manettu, eppo, saudara, sepupu, semua keluarga dekat itu yang paling bagus mengaji. Makanya sekarang, Pak, mega tu mitau mangaji to mate. Naseng iya mitau ka, Pak Ustaz, Pak, ke pura uwangkalinga to mate, naseng tabbongka-bongka to mate. Iko mangaji to mate ki. Kutanai maka tegi pura mita to mate tabbongka. Ko di Bone mattulili na depa kan ko ita to mate tabbongka-bongka. Maka korban sinetron ki kapa depa. RCTI Rahasia Ilahi. Asap. Itu sitongenna magi ampe makkeda tomatoa riolota tabbongka to mate sebagai teguran bagi kita. Nasaba iyanatu paddapittorang anre gurutta riolo tomatoa panritata supaya ko to mangaji to mate aja tabaca feroi. Bahkan bukan mangaji to mate, untuk mangaji, Pak, aja lalo baca fero. Na mega makkokkoe mangaji, Pak, yang penting, wow, temme ni. Karena yang nabilangi makkeda deceng pokok mangaji, Pak, beka 10 temme. Bangga dengan tamatnya banyak kalinya. Tapi de nengka iya to makkeda namo tu pakkedangnge ciceng temme ko makessingi bacana. Kamagiro, Pak. Na mega ni temakku gelo ko mangaji to mate, Pak. Pammulanna mi namalanti na paccappana. Bismillahirrahmanirrahim. Amakoni. Tapi patati patati Pak Quran. Sekali masuk sanggara ya. Sadaqallahul azim. Ada tu. Nah, dia kan kalinya. Kamagiro, Pak. Magi tu macau, Pak. Ini nak kena. Aneh tu. Ayo, kita tu ini lupa kena, Pak. Mega mi kodo seni was. Ayo. Kenapa? Nasaba iya tu ampe tu ko mangaji ki riolo engka maneng moto kapang kampotta. Saya masih ingat dulu, Pak, ko mangaji ki bolana neneta latota i kampongnge riolo. Sengaja mappacculentinga ki mangaji. Kenapa? Iya ko salai bacata, napagguru ki gurutta. Amoni mangaji ki ilego-lego bolana gurutta, mannasui dapurengnge, nangkalinga ko de nallepa, de nalampe, de nasaddu. Arambe perhatikan si magi makalewang ini bacana ro, nasaddu keparo. Tidak melihat Al-Quran, tapi napahangi, Pak, makalellengi bacana. Jadi engka tu biasa riolo mangaji ditembak, sitembak tau, salahni pattujunna. Sekarang, Pak, bukan cuma HP di silent, biar mangaji silent juga. Mangaji dia. Jadi, nah itu mangaji, Pak, aja mau silent nih, ladde. Mangaji liwa dodo sekali makkaroki, malu reppa salongi. Makkir. Bah, dia lo jauh. Ini cuma kali ini. Mabeng itu, Pak, bukan roki, boy, ini Muhammad Rasulullah. Ini luar biasa. Makanya inilah yang harus dijadikan sebagai konsep dasar kita. Maka itu, Pak, baca Quran ini itu namarigai lentingi, de marigai ladde, nasaba itu ada-adanna Puang Allah Ta'ala. Makanya perlu, Bapak Ibu hadirin, kenapa kita mengatakan tabbongka to mate? Tennia sebenarnya to mate tabbongka. Idi dipatabbongka-bongka mati baja sengaja, Pak, dari malaikat Mungkar dan Nakir, nako dia engkaki baca Quran, Pak, dengan sengaja, dengan tidak bagus baca Al-Quran. Makanya, warattilil Qur'ana tartila. Dibaca Qurannya dengan baik dan benar. Ini apa itu, Pak, mangaji ki. Mega tu makkokkoe kejadian luar biasa. Ini yang paling saya heran, Pak, di kampung sekarang. Oke, mangobbi, Pak, barasanji. Tapi, Pak Ustaz, engka tu niakku, ko engka decenna anakku loka panre temme, ilo tokka mabbarasanji mappanre temme, pasitanre ulaweng. Baik, ladde pa cita-cita. Pammasena Puang Allah Ta'ala panre temme di anak puji dewa. Ini pengantin, Pak, sering saya temukan seperti ini. Saya tanya imam, maka Puang Imam, ya, kok ini semangat dia, Pak, panre temme. Magi, Pak, macet itu gitu madosa. Ya tommi tu biasa, temme na ko macca. Amunya napa yang penting mulai bedakan guru gue. Namanya gawi ta, Pak, tu dipangaji. Maka di Puang Imam bacai, Wadduha lo yaseng. Maka dia wisseng Pak Imam malampe ladde kapane. Oh, cocok ni, Alhaku lo yaseng. Nah, saya itu wisseng Pak Imam. Maka jadi, maka dia si Pak Imam pagi balik. Iya, baca jello i. Jello na Pak Imam. Nah, baca Alhaku Puang Imam, nah jello i, Pak, Wal Asri botting. Aju cenning to, apa namanya? Negara to, apa sotinga? Masya Allah. Dia ni semangaji, dia to beri sejello. Ini yang terjadi, Pak. Dan yang paling heran, Pak, taddampengekka maraja. Banyak orang tua malu, masiri de na nasu bola, nasaba de nalusu polisi anakna. Masiri de nalo mita tau, nasaba de nalusu tentara anakna. Tapi banyak orang tua, Pak, de na masiri dipanre temme anak de semangaji, macawa-cawa nagala sotinga. Masya Allah. Jadi inilah yang menjadi dasar dari kita. Iga lo kiringangi Fatihah, iga lo lalengaki Yasin. Makanya orang sakit, Pak, orang sakarat, maladde lasana, Pak, itu namanya baca-baca Yasin. Makanya banyak orang sekarang, Pak, lo baca Yasin, pada selalu mengganti bunuh. Kan Yasin lo mabbunuh. Bainanya Yasin mabbunuh, nyapa tu, Pak, juno kok bombeta. Baca Yasin tu puasa na cukup cabut. Nah, kira, Pak. Bagaimana Yasin? Yasin adalah bennengnge to, Pak, jantungna ya biasanya puncak dari segala doa dan kita niatkan mempermudah dari segala urusan. Engka to masessa-sessa mate mette di pamada. Baca ni Yasin ijappi pasoro, yasengnge ijappi pasoro, assorongan ri Puang Allah Taala. Eh Puang, iya ko memang pale lo maponco sunge'na lapong tomatoakku, engkaki male masiga aja namitta mono masessa Puang. Iya ko pale memang lo malampe sunge'na, tacappu penyakitna Puang, wedding sehat memang pappada ri mulanna. Iya tu biasa dassorongan. Jadi Yasin itu Pak mempermudah. Yarega memperlancar, pappelomo. Engka nana indo anak matengnge melo memana pamasessa. Baca Yasin, barakkana Yasin, pinungangi wai, mamuare na wedding malaleng, Pak, iya matu nola tama, iya matu nola massu. Engka to matengnge, Pak, dena tabukka jodona, loni assara, dega massuroi. Baca Yasin. Loni mangaribi na de topa lettu. Ini na paham. Baca Yasin. Engka to, Pak, matengnge-tengnge sedih, Pak, bukka jama-jamanna. Baca surah Yasin. Karena Yasin mempermudah dari segala urusan kita. Ya, ko engka moki yakin ri Puang Allah Taala, Pak, mabbere pappedalle. Makanya kata Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Bahkan di dalam Al-Quran surah Ar-Rahman 31 kali diulang Allah, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Pappenyameng tegai massakkarangnge nabbereang Puang Allah Taala. Makanya terus, Pak, mengaji. Yang ketiga, yang terakhir, yang tadi itu Pak almarhumah termasuk, Pak, ya. Barakka'na itu mappanre ki, Pak, bersedekah makanan, bersedekah kita pakaian, maka silakan itu. Makanya itu, Pak, ampe tu ko engka to mate biasa tu ke passidekka pakaianna. Tawana passuru, tawana pattimpa tana, tawana baca talqin dan sebagainya. Itu di kampung. Tapi saya sudah sampaikan, makkeda de'na tu nasikenna, Pak, nasipaham makkokkoe. Artinya zamannya beda. Magi riolo massidekka pakeangki, nasaba riolo tepa makurang pakeang. Imangnge kadang tacceri duami, katte tattellu tasseddimi, Pak, pakeang. Tapi sekarang, Pak, de'na namakessing yassidekka pakeang imangnge. Makkokko tauwe, Pak, de'na gaga pakeang. Bahkan yang paling banyak pakainya sekarang, Pak, ko dibuka lemaritta, termasuk ibu-ibu, mohon maaf, terkadang ceddi lemari de'na gaga. Baju pestana mopa, Pak, taddo lemari de'na gaga. Pasti ko botting sapusana mahukuru si. Rata-rata harganya mahal, magi bisa, Pak, rata-rata ko di Bombay beli. Kamakin. Tapi bapak-bapak, Pak, namo taccipolo lemari genne. Betul, Pak? Betul. Nasaba iya makurang tojo ku bola. Ibu-ibu mi tepuk, Masya Allah. Maka namo tu maga solina pakeatta ipake makkokkoangnge, fakaluta wajutta ipake makkokkoangnge, Pak. Lama kemudian, Pak, makan waktu pasti akan hangus, pasti akan luntur, pasti akan lapu, Pak, rusak. Engka mana motu, Pak, dioro pallulu ini ta. Semahal apapun pakaian kita, engka mana dioro teme-teme pallulu ita. Namo maga solina anre-anre tama ilalenna babuata wettatta. Ko mana motu kalau seda dia. Betul? Artinya apa? Loki pakeang makessing, pakeang mabiasa, pasti akan lapuk dimakan waktu. Anreta tama ko di babuata, nasi kuning 10.000 di pinggir jalan, makan restoran, Pak, 1 juta, ko mana motu di kalau seda dia. Dengan kemakan ya lupa di kamar apa masuli wali ada. Pak, di kamar ada di tinro naik. Ya kalau mereka di sini orang, Pak, di kamar ibu. Artinya apa? Semua yang masuk, semua yang kita pakai, tentunya itu diri mampu nangis itu kan. Yang kita miliki adalah dia tuh diambil sedekah, Bapak Ibu hadirin. Sedekah yang paling mudah, yang paling murah adalah sedekah senyuman. Nah, terkadang makkuke, Pak, namo cawana tau masih satu nasi sedekah. Engka metto tau, Pak, namo marennui macai itu. Ih, namo silalona kabina tadi, Pak, macai itu tu itu apa? Makanya makanya yang guru tak ko melo ko sappa bene, sappa meni makkunrai, Pak, si macawa-cawa cabberu, Pak, pole dalle iya tu. Iya ko engka tappa makkunrai pada nabuang kamu. Iya ko si massamaru, ai. Aja na mulo ke bola itu gak kopi masuk. Sedangkan cawana mardi na bira konco pio pelana. Makuiro. Makanya tu ko engka si macawa cabberu tu manyamekini nawa, Pak, magello tu, Pak, pedalle na Puang Allah Taala. Iya, makanya, Pak, dalam hadis makkeda ko engka tu tau sibombe narapi tellungesso. Kafir dia tu, Pak. Menutup Bapak Ibu hadirin. Makanya, tapi sekarang terjadi, Pak, jangankan tellungesso. Mega tawita makkukku silessuretta, Pak, sibombe ceddi periode. Paham maksudna, Bro? Sibombe satu periode. Selama iro mancaji pimpinan, dena kan sirah. Di kampung banyak, Pak. Pura maccodo desa, kan ceddi periode sibombe. Ceddi lebo diangkat, ceddi lebo dilau. Ko ompong desa, bombe dua periode. Sedangkan tellungesso kafir itu, Pak, lebo tasseddi periode satu. Ini nih bilang, makanya selalu saya sampaikan bahwa selalu kita harus jadikan sebagai pelajaran bahwa senantiasa kita harus menjadikan bahwa kita senantiasa berbagi. Mudah-mudahan, Pak, appalanna ya, appalanna ya, appalanna tu, Pak, kita menyiapkan makanan ini, mamuare, Pak, kita kirimkan kepada almarhum. Dan terakhir, karena ini merupakan malam terakhir, bagi sengaja, Pak, lo kita tampung keluarga silessuretta, usahakan, Pak, itu tu namangking terlalu mewah. Pak, itu attampungengnge dua itu tujuannya. Nomor seddi mappaddeppungeng keluarga jauh, keluarga dekat untuk menyambung silaturahim. Jadi kata siruntu-siruntu di acara tampung. Yang kedua, supaya menandakan, Pak, engka tanda nataro, Pak, supaya anak eppona de sempa mite nenena latona, supaya diperlihatkan makkeda inilah kuburuna latona. Tidak perlu pakai batu soppeng yang harga 10 juta. Tidak perlu pakai marmer, Pak, yang 3 senti tebalnya. Tidak perlu pakai sapo stainless. Pak, namo tu sapo stainless inongi natamaki moto Mungkar dan Nakir. De nakkeda makkeda Mungkar jumpa situ, Pak, gello sapo. Semua masuk, Bapak Ibu hadirin. Namo tu disapo tette tama Mungkar Nakir. Artinya apa? Namo mapucantik ko burune, semuanya, Pak, pakkita lino mimitai. Ko paling engka mega makkari sesena keluargana, lebih baik masukkan ke masjid. Tapi Pak Imam bendahara engka cedde wasselena pole keluargae, kumpulanna anak-anakna kasi mamuare apalana pada tempel tomatoa. Lolongang tomatoa, lolongang tokki nasaba gara-gara itu massumbang. Makanya bulan suci Ramadan mega tu tomate, Pak, lisu massumbang karena rata-rata almarhum almarhumah tu diteppu bapusang. Weddikki masiri sedangkan tomate, Pak, massumbang monco pigi to tua. Kamakira buta. Makanya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya berikan yang terbaik. Maka teman-teman lebih, teman lebih yang dimuliakan Allah Ta'ala, maka mudah-mudahan keberkahan pemberian kita akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mancaji laleng malempu, laleng madeceng, dan semuanya kita inginkan keberkahan yang insya Allah dimiliki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebagai kesimpulan, yang pertama adalah padecengi hubungan ri Puang Allah Ta'ala hablum minallah, padeceng toni hubungan daripada takwin guna pancaji Puang Allah Ta'ala hablum minannas. Yang kedua, fastabiqul khairat, lomba-lombaki pigau deceng, nasaba mamuare nacappuriki deceng. Yang ketiga, innallaha ma'as sabirin, sabbaraki tu, Pak, nasaba dua itu bawa di millo tudu Puang Allah Ta'ala. Sabbara nennia sempajang, nasaba itu sabbara e, Pak, diga paggangkanna. Ya ko engka tu sabbara makkeda cauna, Pak, talliwa-liwa ni ternyata tu sabbara itu. Karena ketika kesabaran, Pak, tidak ada batasnya. Dan sholat, nasaba koni tu, Pak, marillau ki curhat di Puang Allah Ta'ala. Tidak ada tempat bisa kita curhat sangadinna ko ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ko curhat ki bali bolata, boleh bali hari ini, Pak, belum, baca sangadi bersaingan dengan karena pekerjaan, wedding natantangan ki jatah karena keluarga atau saudara kita. Tetapi curhat kepada Allah, degaga bocorna rahasia. Tapi banyak sekarang, dia curhat di Puang Allah Ta'ala, dia itu curhat pada rupa tau, curhat siko di HP. Nah, itu sholat lagi. Nah, makanya inilah yang harus dijadikan sebagai prinsip, maka itu mati mutlak dan semuanya pasti akan menghadapi. Ini tuh perlu diakatani, termasuk doa kepada orang tua kita, termasuk bacaan Al-Quran, yang ketiga pasti dekat. Itu hanya tiga pesan, mudah-mudahan manyameng, nah, supaya bisa kita lakukan dalam kehidupan kita. Mengakhiri, mari kita bersama-sama kembali membacakan suratul Fatihah oleh almarhum, almarhumah Hajjah Tawasa. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin. Jadi, kita dapat meraja dari kongka ada sipato, akad dan dia udah mari cinta. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dan kami ucapkan tetap sabar-sabar dan ikhlas menerima apa yang diberikan oleh Allah. Nasaba makkeda pappasenna panritata, de nulle magello cellonna ulawengnge ko dena pura ditunu, de nulle makessing anrena panre bessi nako dena pura dilanro, de nulle makessing teppu'na siddi rupa tau nako dena pura poloi paccobana Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ujian cobaan ini bisa menambah iman kepada kita. Tentunya kita nantinya insya Allah tamaki uleng mapaccinna Puang Allah Ta'ala dalam keadaan iman dan ketakwaan menambah dan kita diangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan tanda pengamaraja, dan saya mengucapkan terima kasih banyak kepada alena teman-teman kita, senior saya, guru saya, dan telah memberikan amanah kepada kami. Sekian, billahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro ada makaja yang telah disampaikan oleh alena Mukarram Ustaz Rizwandi Muin, S.Sos. Insyaallah, mamuarei aga iya engka pura-pura turaki mancaji buku temmawari nennia mabbarakka maneng ri seseta. Jadi, malolo macca. Jadi,